Halo guys, balik lagi bersama H2N Toys Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman Wadih, guys, lihat tuh Di siang hari ini aku menemukan ada kaki seribu merah besar teman-teman Wadih, nice Ini sejenis antropoda nih guys Lihat tuh, mantap sekali nih guys Ayo kita cari lagi nih Wih, lihat Nampaknya ada kaki seribu merah sama kuning lagi nih teman-teman Wow, nice. Ayo kita tangkap aja nih guys. Lihat tuh. Merah sama kuning nih teman-teman. Mantap nih, lihat. Widih, guys. Mantap sekali nih guys. Ayo kita tangkap semua nih guys. Lihat tuh. Wow, nice. Mantul-mantul nih. Widih, lihat. Ada lagi, ada lagi tuh di sana. Wow, nice. Kaki seribu merah tepatnya. Wow, banyak sekali ya berkeliaran hari ini. Lihat. Mantap nih. Ayo kita coba cari lagi nih. Guys, lihat tuh, nampaknya di bawah sini ada kaki seribu kuning juga nih, merayap nih guys. Wih cepat sekali dia, merayap nih teman-teman, lihat, mantap nih. Ayo kita tangkap aja nih, lihat tuh kaki seribu kuning ini berbeda dengan kaki seribu merah teman-teman. Lihat kaki seribunya pendek dan gemuk nih guys teman-teman. Lihat tuh, wih mantap nih. Wah yo kita cek, wih lihat tuh, wow ada kelapa yang bolong di sini guys pasti ada sesuatu yang menghuni dalam sini teman-teman coba kita periksa nih jangan-jangan ada sesuatu wih, lihat tuh ada yang mengkilat nih teman-teman ayo kita periksa nih satu dua tiga wah ini dong guys lihat tuh ada banyak sekali teman-teman kaki seribu kuning di dalam batu kelapa ini guys wah pasti dalam sini ada sumber makanan nih guys wih kaki seribu itu sangat menyukai memakan sisa-sisa buah teman-teman seperti ini guys lihat Mantap nih, ayo kita ambil semua nih guys lihat kaki seribunya ada berapa kira-kira teman-teman lihat. Wih nice, lihat tuh so emosin guys. Eh jangan lari kamu. Wih nice, wow mantap sekali nih. Hari ini kita menemukan ada dua jenis kaki seribu kuning sama merah teman-teman. Lihat tuh, wih besar besar lagi. Wow kaki seribu ini memiliki nama ilmiah yaitu diplopoda karena dia ini memiliki banyak kaki teman-teman. Wih nice, mantap sekali nih. Wow, nampaknya sudah kosong nih guys. Ayo coba kita cari lagi teman-teman. Ayo kita cari lagi nih. Ayo ayo kita coba cari lagi nih guys. Wow menemukan. Wih apaan teman-teman? Wudi, -teman? nampaknya ada sesuatu nih teman-teman keluar dari. Wah kelapa ini guys. Wudi nice. Itu ada sepertinya hamster teman-teman. Wih, hamster itu biasanya bersembunyi di dalam lubang-lubang, teman-teman. Lihat tuh, dia memakan sesuatu nih di sini, guys. Wah, tapi kita lepaskan aja nih. Wah, kita tidak usah nih teman-teman. Ayo, tampaknya ada sesuatu yang lompat-lompat nih. Wah, kira-kira itu apa ya? Ayo, kita periksa di sekitar sini, teman-teman. Wih, lihat tuh. Ada katak ternyata teman-teman di bawah sini. Wih, lihat tuh kataknya. Wah, wow guys. Wah, coba kita tangkap teman-teman. Wah, wow, kita tangkap nih, guys. Wah, lihat tuh. wih Kodok itu biasanya banyak berkeliaran nih, teman-teman, di semak-semak nih. Wah, kalau di musim hujan pasti banyak kelihatan nih. Wah, lihat tuh. Kodoknya kita lepaskan aja nih, pasti di sekitaran sini ada air, teman-teman. Wow dia bisa hidup di darat maupun di air, teman-teman. Lihat tuh. Wow, kita lepaskan aja nih, guys. Oke. Coba kita cari lagi ke sana, teman-teman. Ayo, kita cari lagi cari di sekitaran sini lagi teman-teman wah wih guys lihat ada kaki seribu kuning lagi nih teman-teman wih di mantul mantul nih guys wah di ada dua lagi nih lihat tuh di wadah aku ada banyak sekali lihat kaki seribu teman-teman ayo coba kita cari-cari lagi nih nampaknya ada batu kelapa lagi di sekitar sini wah ayo kita periksa nih guys jangan-jangan ada banyak kaki seribu dalam sini wah didaw, guys lihat tuh ada banyak teman-teman. Wih nice. Uh kaki seribu itu sangat biasanya banyak bersembunyi di tempat seperti ini teman-teman. Wah wow, dia sangat menyukai lingkungan lembab nih. Makanya dia bersembunyi dalam sini. Wah wow, di dalam sini sangat lembab nih guys. Ayo kita tangkap aja nih. Sini dong saya. Wih nice. Ada banyak sekali kita temukan nih. Ayo kita tangkap semua nih teman-teman. Wih nice. Lihat tuh di wadah aku nih. Wih banyak juga ini mantal mantul wah wow, nice wow lihat tuh ada banyak sekali kita temukan teman-teman wih nice oke okay. kita cari senang aja teman-teman ayo. ayo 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 kita cari cari lagi wih guys lihat tuh wih di sini ada genangan air teman-teman wow kita periksa nih guys jangan-jangan dibawa sini ada ikan nih guys uh di sini agak berlumpur teman-teman wah -teman. wow, wih guys. guys lihat tuh Wow, di celah-celah batu ini kemudian menemukan Wah oh, ada ikan belut teman-teman Wow kita tarik ekornya nih guys Lihat tuh ikan belutnya nih guys Wah nice Besar sekali nih Uh Dari ukuran ikan belut ini teman-teman Mantap sekali nih Ikan ini bisa dikonsumsi ya guys Uh Ini sekilas mirip ular Tapi ini bisa dikonsumsi teman-teman Mantap nih uh, Ayo kita ambil aja nih guys Wah, Ayo kita cari-cari lagi nih di sekitaran ini Wow, jangan-jangan di bawah sini ada banyak lagi nih. Uh, ayo kita periksa aja nih guys. Wih, guys lihat tuh, ada lagi ada lagi tuh. Wih lihat, Wow, lihat tuh teman-teman, ada dua lagi nih yang ini agak kecil nih guys. Uh kita naik kanketepi yang aja nih guys. Wow, ikan belut ini sangat menyukai. Wow, air yang berlumpur teman-teman seperti ini. Wih, nice, dia merayap nih guys. Wih. Nampaknya di bawah sini ada lubang nih guys. Ayo kita tangkap aja nih kembali dulu guys. Wow, kita periksa aja di sekitaran sini teman-teman. Wow, nice. Uh, kita periksa lagi di sekitaran sini. Wih, lihat tuh teman-teman. Aku menemukan ada ikan berwarna warna di bawah sini. Ini nampaknya ada dua nih guys. Lihat tuh. Uh, lihat tuh di dalam sini. Wow, nice. Ada ikannya secupan teman-teman. Berekor panjang nih guys. Nice. Ikan ini bisa, di, bisa dipelihara teman-teman. Wah, yuk kita periksa lagi nih. Wah, jangan-jangan masih ada lagi nih dalam sini. Wih, lihat tuh. Wih, nampaknya ini persembunyian. Wih, ikan cupang teman-teman dalam sini. Lihat tuh. Wih, nice. Dapat ikan cupang hias teman-teman. Lihat tuh. Wih, nice. Mantul, mantul. Makanya guys, kalian belum subscribe. Subscribe mulia yang Lihat tuh. Ada lagi, ada lagi tuh yang kecil teman-teman. Wih, lihat tuh. Ada lagi yang kecil teman-teman. Wih, lihat tuh. Wih, nice. Dapat tiga ikan cupang hari ini guys. Nice, oke. Okay. Coba kita telusuri aja ke sekitar sini, teman-teman. Wah, wow, mudah-mudahan kita dapat. Wih, lihat tuh. Ada sesuatu yang bergerak-gerak dalam sini. Wih, lihat tuh. Ikan apa kan ini, guys? Lihat. Wah, wow, Guys, ada ikan lele, teman-teman. Keluar dari lubang. Ini, guys. -du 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 -du. Wih, guys, lihat tuh. Uh, ikan lelenya. Wah, liar banget nih, guys. Ini salah satu ikan predator nih, guys. Wow, nice. Uh, kita lepaskan aja kita ambil aja teman-teman. wah jangan membiarkan dia lepas ya guys. wih ini, wih ya. uh, nice, mantul-mantul nih. ayo kita ambil aja nih guys. wah yuk kita periksa periksa lagi di sekitar sini. wah, wih ada sesuatu menyentuh tangan aku di bawah sini guys. tuh apa nih teman-teman? Rupanya -teman? ada ikan lagi nih. wah, wow, guys, ikan betuk nih guys. wih uh, ikan betuk ini salah satu ikan air tawar teman-teman. wah dia ini memiliki sisik duri di atas pundaknya nih guys uh mantap sekali nih guys uh ini bisa dikonsumsi ya guys ayo kita ambil aja nih teman-teman ayo kita cari-cari lagi ke sekitar sini teman-teman nampaknya ada sesuatu ber wih uh, ada ikan lagi di bawah sini guys wih uh, lihat tuh wow kenapa kan apa uh, wih apaan teman-teman nampaknya ada kura-kura di atas sini teman-teman lihat tuh kita sembur-sembur aja nih dia berlari teman-teman wah wow, kita lepaskan aja nih uh lihat tuh wah wow, dia berkandil Pergi ya guys. Lihat tuh. Wih kura-kuranya besar banget nih teman-teman. Lihat tuh. Wow. Oke guys. Nampaknya hari ini udah cukup ya guys. Udah dulu lihat video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.